والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Jawab itu tentu jawab saudara di waktu Sayyidina Abu Bakar dijadikan khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia telah berkata, Ayuhan nas, qad wudditu alaikum wa lastu bi khairikum. Artinya, wahai manusia, telah dijadikan aku ketua khalifah bagi kamu, tetapi aku tidaklah orang yang paling baik daripada kamu. Beginilah kita pada hari ini. Kita telah dipilih oleh rakyat. Itu tidaklah bermakna bahawa kita yang paling baik sekali di antara rakyat-rakyat itu. Tapi ini adalah kenikmat yang diberikan oleh Tuhan kepada kita yang mesti kita syukuri. Ini adalah satu kepercayaan dan amanah yang diberikan oleh rakyat kepada kita yang mesti kita pikul dan kita tunaikan kewajipan-kewajipannya. Tuan-tuan yang mulia, saya mengucapkan sini-sini tahniah kepada tuan-tuan atas kejayaan tuan-tuan mendapat kepercayaan rakyat dan nikmat kepercayaan itu yang akan membalaskan tuan-tuan berkhidmat pula kepada rakyat di dalam lingkungan arti kata melaksanakan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjunjung kedaulatan bangsa kita yang menjadi bumi negeri ini. Tuan-tuan yang mulia, kalau kita lihat kepada Quran, maka dia berkata, Alladzina immakkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Mereka yang menolong Allah itu ialah mereka yang apabila kami menangkan mereka di bumi Allah, maka didirikan mereka akan sembahyang, akan agama Allah, dan diberi mereka akan zakat, akan khidmat masyarakat, dan menyuruh mereka dengan kebajikan dan mencegah mereka akan kejahatan. Dengan ayat-ayat ini dapatlah tuan-tuan membayangkan bahawa orang yang telah ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tugasnya telah dinyatakan oleh Quran, menjaga kedaulatan agama, menjaga kekhidmatan masyarakat, melakukan sesuatu yang baik dan mencegah sesuatu yang jahat. Tidak payah kita belajar jauh, tidak payah kita mengkaji masalah-masalah yang dalam. Cukup sudah 4 peranan yang diberikan oleh Tuhan kepada kita untuk kita amalkan sebagai orang yang telah mendapat nikmat kepercayaan rakyat sebagai wakil rakyat ini.
Tuan-tuan yang mulia, khalifah Islam yang dahulu dari kita telah menjalankan tugas-tugas negara dengan serba payah dan dengan keikhlasan yang patut kita ketahui. Kalau telah terluput kita pada 5 tahun yang dulu bagi orang yang telah lama, dan kalau telah terluput dari mengenalinya dahulu-dahulu bagi ahli-ahli yang baru, maka saya pandang satu kesalahan yang besar. Sekiranya kita yang menjadi wakil rakyat Persatuan Islam Tanah Melayu ini masih tidak mau mendekatkan dirinya kepada semangat-semangat pentadbiran Islam, semangat-semangat negara Islam, semangat-semangat wilayah Islam yang telah diberikan kepada kita. Saya tahu ada di antara kita yang telah menang pada tahun 59 telah tidak sempat memperdulikan pengajaran Islam di dalam memahaminya. Saya tidak mengatakan di dalam melaksanakannya, tetapi di dalam memahaminya. Maka saya minta tuan-tuan menerima cabaran Tuhan, yaitu jangan dijalankan sesuatu kerja sekiranya kita tidak tahu apa yang tidak kita jalankan. Jadikanlah satu kewajiban tuan-tuan mulai dari hari ini mengkaji pengajaran Islam supaya dapat tuan-tuan memikul kewajiban tuan-tuan sebagai orang yang tahu apa yang diajarkan oleh Islam. Jangan ada seorang pun yang takbur, yang merasa bahwa dirinya sudah pandai, bahwa dirinya sudah tahu apa pengajaran Islam, bahwa dirinya tidak perlu diajar oleh siapa, kerana dia sudah menjadi wakil rakyat. Dia perlu mendekatkan dirinya dengan Al-Quran, dengan buku-buku Islam, dengan hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, dengan sejarah-sejarah Islam, supaya kita sentiasa ingat kepada Tuhan. Tuan-tuan yang mulia, boleh jadi ada di antara kita yang menyangka bahwa Tuhan tidak mengsikap kita. Ada kewajiban kita ini. Boleh jadi ada di antara kita yang memandang bahwa masalah yang ada di depan kita ini adalah masalah pilihan raya, masalah menjaga kedudukan kerajaan, masalah menjaga hati rakyat, masalah menjaga, lebih buruk lagi, menjaga kepentingan diri sendiri. Maka saya berharap pada hari ini supaya kita cabut semua ini dan kita kikis dari hati kita, dan kita jadikan bahawa kita ini petugas-petugas yang diamanahkan oleh Tuhan untuk melaksanakan kewajiban yang maha suci, kewajiban yang belum didapat oleh beberapa ribu miliar manusia. Peluang untuk berbuat demikian tidak berzaman hingga hari ini. Kita meminta rakyat mengundi kita. Kita meminta mereka mempercayai kita. Bukan dengan janji-janji khidmat, tetapi dengan janji-janji akan menjalankan Tuhan. Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang merenung apa yang kita buat setiap hari, Tuhan yang memerhatikan kesungguhan hati kita,
sebelum daripada kesungguhan perbuatan kita. Inilah saudara-saudara kedudukan kita pada hari ini. Satu kedudukan yang sungguh dan benar. Satu kedudukan yang bukan dibuat-buat. Tapi satu kedudukan yang memang kita kehendaki supaya Tuhan berikan kepada kita. Maka janganlah kita lepaskan peluang ini dengan kelengahan dan kelalaian, dengan kekurangan, dengan lupa kepada apa yang ada pada kita ini, dan menjadikan apa yang kita dapati sebagai satu nikmat yang hanya datang dan lalu. Sebab kita ini, saudara, akan menghadapi Tuhan. Marilah kita jadikan kesungguhan perjuangan itu satu moto hidup kita. Marilah kita jadikan bahwa memperjuangkan Islam ini tidak kerja main-main, tidak kerja pilihan raya, bahkan tidak kerja persatuan Islam ke tanah Melayu, tetapi kerja kita sebagai seorang Islam yang telah mendapat nikmat dari Tuhan, bahwa kita dipercayai oleh rakyat untuk menjalankan tugas-tugas yang ditetapkan oleh Tuhan. Ya, saudara-saudara, saya tidak mengerti bahwa hanya kita